Siria putui di tampuaknya de ula bujua mani carano sarai cukup etongan sudah kini badan masih talata sajo sapanu hati harus batompangkan tapi kurang anggan menjagonyo data hati memberi pasan kini nyatonyo ada orang ketiga denai tabang menjauh sangka dak menerima lagi pado mati makan hati denai dak peduli lagi dulu luko denai samulonyo tapi denai ndak menyangka kini denai babari luko sapanu hati haro batompangkan tapi orang nganggan